bos, kita cari spot dulu bos. Ayo. Cari biasa. Sang ada kerbau bro, kerbau ini jalan ayo bos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Mata Pancing Mewah. Terus hari ini kita mau mancing sore, kita baru pulang kerja bos. Apalagi sedikit ada tanggung jawab ini bro, karena ayah punya rumah lagi ke Palopo karena keluarga di sana lagi sakit ya. Kita dikasih banyak tanggung jawab untuk jaga ternaknya atau sapinya. Kita baru selesai pindah dan kita lanjut mancing bro. Oke, jangan lupa like dan komen bro. Mantap. Ayo nih, ini nih. Oke bos, kita mau pasang pancing ini. Bos, kita mau pasang pancing dulu. Mudah-mudahan bisa strike. Hari ini saya pakai umpan cacing bro, atau sore ini kita coba dulu di sini. Mudah-mudahan bisa strike. Oke, gabungan dulu bos. Bismillahirrahmanirrahim. Hampir nyangkut bro, yang pertama ini. Oke, stop. Kita tinggal tunggu sambaran. Bos, anggota saya dua di atas nih ikut mancing juga. Kebetulan kita mau tinggal di daerah sini, di dekat sini bro, di rumah sana kita mau tinggal karena kita mau jaga ternak ya, bos. Doanya bos, semoga tidak ada halangan. Makan bos. Strike juga bro, mantap. Oke. Makan bos di bawah. Oke. Bro, ini dia. Pura di video mati mi. Sudah mati. Double strike.